Pathian nih nunnak caan ṭha kan pek ṭhan. Tuchun zong amah thangṭhat dingin mi tampi kan rak chuak kho i nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei. Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe cio hna seh. Tuchun ah Bible study tiin tlawmpal caan ka van lak ta lai. Cucu kan theih tawn bantuk khan cu hlan ah khan Pathian kong lawngte kan chim i Bible hi vate mit in van in van cuanh i zeitindah a um ning a si ti khi kan fian ah khin Bible kan rel tikah a nuam, kan theih ol. Le cucaah cun Bible kha Pathian kong hna kan chim i zeitindah Pathian nih rian a ṭuan i cucun Bible kan rel tikah zeitindah a si ti i pehtlaih ning zong khi van theih a herh ngai caah khan tu zong hi Bible he pehtlai in le Pathian kong kha zeitindah Biakam Thar ah khan a langh timi kha tlawmpal van langhter ka duh. Le cucu Biakam Thar kan ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah hnu si. Pathian kan sinah ai phuang ti kha Jesuh Khrih vulei i a chuah i minung in a hong can i cucun vailam cung thihnak in thawh ṭhan hnuah khan Biakam Thar sining vialte kha cu tam deuh a hong fiangmi si caah khan Pathian ai phuannak a tlinnak taktak cu Jesuh Khrih kan sinah ai phuan i vulei ah minung kan sinah a hong len kha si. Le cucu van fiannak dingah hitin Bible kan rel tikah kan fian khawh deuhnak hnga dingah khan Biakam Hlun chung i cauk 39 ummi cu tampi um i theih khawh a si. Biakam Thar ah 27 a ummi cu kan theih i tuchun ah van langhter ta ka duhmi cu Biakam Thar i Thawngṭha kan timi cauk Matthai, Marka le Luka le Johan hna hi Jesuh Khrih vulei i a tlonlen i rian a ṭuan lioah a zultu hna nih an ṭialmi kha si. Le cucaah Matthai Thawngṭha ṭialtu nih, Matthai nih cu a ṭial tikah Jesuh Khrih a chuahkehnak kong kha a hnupi Abraham khin a van thok i cucu hramthoknak a ṭial. Le cucu Abraham in David tiang kha chan 14 a ti. Cucun David in Babylon sal i Israel miphun hna an tan tiang kha chan 14 a ti. Babylon sal tannak in Jesuh Khrih hong chuah kha chan 14 tiin a langhter. Cucun Marka Thawngṭha tu nih cun tipil petu Johan a hong chuah i Thawngṭha a chimnak khan a thok i cucu profet Isaiah nih a ngan 40 a hme 3 i a rak chimmi, Pathian nih ka tlangau cu nan hmaiah ka thlah lai i nan lam kha ka an sialpiak lai i a ti bantuk le cun mi pakhat kha ramlak ah a au i, Bawipa lam kha rak remh tuah u, a kalnak ding lam kha ding tein rak ser u, a ti bantuk kha a si taktak a ti le Johan kha Khrih hmaiah lamkaltu in profet Isaiah nih a rak chim cangmi kha a tlinnak a si tiin Marka nih khan a van langhternak a si. Le cucun Luka Thawngṭha nih khan zei in dah a thok tiah cun tipil petu Johan hrinnak cun a thok ve i cucun Jesuh hrinnak kong kha a van chim. Asinain dal 3nak ah khan Jesuh Khrih a chuahnak kong kha chim i cucun hnulei chan Adam tiang khi a hei purh i cu bantuk cu an pehtlaih ning a si ti minung pehtlaih ning kha chim. Le cucu Thawngṭha pathum nih an langhter ning kha ti thinlung ah van i chiah selaw cu bantuk cu fiangfai deuh kan hngalh ah hin si Bible rel tik zongah kan fiang kho deuh. Cucaah cun khakha Thawngṭha pathum Matthai le Marka le Luka nih an van chim i Johan Thawngṭha ahcun Johan nih a chimmi kha kan van hmuh colh. Johan Thawngṭha ahcun Johan nih khan a chim tikah Johan cu Jesuh Khrih zultu a si, tipil petu Johan si lo mu. Hi Johan kong a chimtu cu amah Jesuh Khrih hnuzultu a si. Cu nih cun hika zawn ah a van chim tikah cun zei in dah thok tiah cun nunnak bia tiin a thok i vulei hi ser rak si hlan ah bia cu rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a um i, cu bia cu Pathian a si. A hramthawk tein bia cu Pathian he an um ṭi i, Pathian nih zeizong vialte hi bia thawng cu a ser hna i, bia thawng loin sermi thil zeihmanh um lo. Bia lawngte ser a si caah bia loin, Khrih loin sermi thil hi a um lo timi kha a langhter. Cucu Johan Thawngṭha ngan 1, a hme 14nak, cang 14nak ah, bia cu minung ah a cang i kan lakah khua rung sa, a sunparnak cu kan hmuh i vel le biatak in a khat, tiah khan a van chim ṭhan. Le cucu hika zawn ah kan fian dingmi cu Pathian kan timi kha Jesuh Khrih in a tlinnak, ai phuannak kan hmuh i, cucu Johan Thawngṭha nih hramthawk tein bia a um e timi kha a rak ti i, cu bia cu Pathian a si i, cu bia cu Pathian he a um i, cucu minung kan sinah, minung tisa pu in kan sinah a cang i, cuticun kan sinah khua rung sa ti kha a chimmi si. Le mi hika zawnte kha kan van langhter duhmi cu Jesuh Khrih in Pathian kan sin i ai phuan i, kan sinah a umnak hi fiang deuh tein kan hngalh khawhnak hnga dingah mah hi Johan Thawngṭha cang 1nak chung i a chimmi bia hi langhter kan van duhmi cu si. Caan saupi chim kan i timh lo bantukin bia cu minung ah a cang. Cucu minung kan sinah khua sa. Cucu Galilee ram te hna i khuaruahhar thil tampi siam in Jesuh Khrih vulei i a Pa Pathian rian a ṭuannak, Judah ram i rian a ṭuannak kha lio ah Galilee, Judah kha cu Jesuh Khrih a tlonlennak a si. Nihin ni ahcun mi tampi nih cuka hmun cu pumpak zongin kan hmuh khawh cang i, kan hmuh khawh lo hmanh ah vulei cung media a ṭhat caah cu media in YouTube te hna zongin kha vialte kha zoh i hmuh khawh ding a si cang. Hi Jesuh Khrih vulei i a rak lennak hi Pathian kan sinah ai phuannak si caah, cu nih a van fiantermi cu Pathian he Jesuh Khrih zong kha hramthawk tein a ummi a si a ti caah a hong fiangmi cu thumkomh Pathian kan timi kha a hong fian tuknak a si. Pa Pathian cu kan theih, cun Fapa Pathian kan theih, Thlarau Pathian, Thiang Thlarau kan timi kha hmunkhat te ah vulei serka in rian an ṭuan i, vancung ram kan kai tiang, van khuapi kan kai tiang zongah, van khuapi zongah hiti bantuk kan sinah kan caah rian ṭuan ding mi Pathian Pa, Fapa, Thlarau cu an si. Sinain Pathian pathum a um tinak si lo, Pathian cu pakhat a si. Pa le Fapa le Thlarau kha Pathian sinak ah pakhat an si ti kha tuchun ah kan cawnmi siseh law, Pathian nih a biathiang kan hngalh khawhnak hnga dingah kan dihlak caah thluachuah vanluhnak kan pekpiak ko seh. Amen.